Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan kebakaran kembali melanda kawasan Banjarmasin. Kali ini terjadi di Jalan Sulawesi, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 31 Januari 2025. Sekitar pukul 06 WITA, kebakaran telah menghanguskan lima buah rumah. Sebuah di antaranya mengalami rusak parah, sedangkan empat rumah lainnya rusak ringan. Kebakaran kembali melanda kawasan Banjarmasin. Kali ini terjadi di Jalan Sulawesi, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 31 Januari 2025 sekitar pukul 6 WITA. Ketua RT 20 Kelurahan Pasar Lama, Endi Mahyuni, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan kebakaran telah menghanguskan lima buah rumah, sabuah di antaranya mengalami rusak parah, sedangkan empat rumah lainnya rusak ringan. Endi Mahyuni mamadahakan dalam musibah ini terdapat korban jiwa, seorang lansia baumur 70 tahun meninggal dunia lantaran korban wayah kejadian dalam keadaan guring saurangan di rumahnya. Memang dari rumah ini sekitar jam 4.30, sekitar mau subuh, sholat subuh itu. Saat itu posisi piannya lagi di mana berarti, Pak? Sayanya, saya masih di rumah. Kebetulan ada suara dengar orang kampung kan teriak api-api gitu, saya keluar. Tapi kalau misalkan dari informasi sempat ada terdengar suara ledakan kah atau apa gitu, Iya, Pak? Kebetulan saya mau mendobrak pintu ini kan, mau masuk kan, saya tahu di sini ada orang tua. Cuma waktu itu saya nggak sempat lagi, api sudah membesar dan ada bunyi ledakan. Kalau yang terbakar nih itu ada orangnya kah? Ada orangnya, iya, orang tua. Itu umur berapa itu, Pak? Sekitar sakit kah atau apa? 70 lebih lah. Sakit kah beliau? Sakit ya, sakit-sakitan faktor usia. Memang tinggal sendiri kah? Memang tinggal sendiri. Cuma kadang-kadang ada anak yang menjenguk di sini atau yang memalami di sini ada. Kalau yang total yang terbakar ini kisaran berapa, Pak? Seluruh rumahnya ya ada lima. Yang satu lebih, yang parahnya kan satu, yang lain kena imbas. Cuman dia tadi sebelum kebakaran memang ada suara ledakan lah. Mungkin ada ledakan. Rahmayati, salah seorang korban kebakaran, mamadahakan rumahnya terdampak kebakaran dengan kerusakan ringan, yaitu mengenai bagian dapur wan kamar mandi. Tebangun aku melihat cahaya api di jendela aku. Saat itu pian masih guring kah? Guring. Sekira jam 5.30 tuh pang kayaknya. 5.30 lah, terbangun aku melihat pina tarang. Pas ku keluar, kalau melihat buka pintu di belakang tuh, nah dapur aku lihat cahaya nang kaya api. Sampai aku keluar buka lawang, habis itu bakuciak aku minta tolong. Habis itu aku mengeluarkan kendaraan, membawa kendaraanku ke situ nah, buhannya bakuciakan. Kalau untuk rumah pian apa aja yang terdampak, Bu, yang kenanya? Dapur. Dapur lah. Heeh. Kamar mandi itu nah, Iya. Di WC. Kalau untuk rumah yang di belakang yang anu tuh, yang terdampak, yang terbakar tuh kondisinya saat itu ada orang nggak, Bu? Di dalam. Nah. Ada yang ampun rumahnya. Berapa orang yang? Sorangan aja. Sorangan aja lah. Kalau kondisi itu memang kayak apa, Bu? Jadi kada kawa keluar kah atau memang sidin ada sakit kada kawa buka atau? Garing. Oh, sidin garing lah.